Insung Maicham, July tarik 5. A thupi: Ka belamte vâk in. Changtel: Johan bung 21, chang 17. A thumveina chun, Simon, Johan chapa, nang in kei lei hepi em? a ti kit a. Peter chu a thumveina, Nang in lei hepi em? a ti ziak ah chun a lungthim a na ta'n, a kiang in, Lalpa, nang in bangkim la he hen, ka hun hepi hi ti le la hia, a tia. Jesu'n a kiang in, Ka belamte vâk in, a tia. Lal Jesu a khetden ding ua khan a nungzuite lak ah Jesu Khrista nai zing pen leh hangsan deu pen Peter khan thumvei hial a la kilepsan hi. Lal Jesu'n a thawkit nung ah Peter kiang in a hepi leh hepi lo a dong hi. Thumvei hial a la kilepsantu khan dawnhu haksa leh nopmaw a sa ma ma hi. Peter in Jesu a kilepsan kha a mualphopi ma ma hi. Khawvel um sung chu hiatmil hi talo ding ahi. Zia gual tuk ah kichian ah mualpho ah Lal Jesu kilepsan ta maleh, Jesu'n a ngaidam bep hilo in, Ka belamte chawm in, a la ti hial ahi. I hinkhua ah hin hatlo ni leh kipûk châng i nei sek ua, Lal Jesu kilepsan châng le i nei sek ui. Mi tamtakte chun, Pathian ngaidamna chang tâk le ka hi ta puai, a ti hial sek uh ahi. Nisin ah zui sektu Peter ngei khan le thumvei hial a kilepsan nung in, Pathian in a ngaidam a, a belamte chawm dingin a la gen hial ahi. Eiu le hun chiasa ah i sukkhialnateu i kichotdensak mai diu ahi pua. Thilpha i bawlna ding ua ei nangtu ah le i mat lo ding uh ahi a. Zia chu Setan tup pen ahi. Bang gual tuk ah tinglo leh gilo a la hi ta male hin, i kiang zuantute chu Lal Jesu'n, a kiang zuantute chu Lal Jesu'n a ngaidam a, a thasâng ah a belamte chawm ding leh zia khawvel ah a na sêm dingin ei doi zing ahi.